Mai na sere na Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Qai sema tiko mai, ka vola mai na nomu kerekere ena yakavi edai. Vinaka, ni sa bula vinaka, ni sa bula vinaka na dau vakarorogo walesi na Viti FM, sa kidavaki iko tiko yani qo na yawa ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station. Ni sa kidavaki tiko yani na sa sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka, na veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka edai. Dou sa bula vinaka na sema sara tiko qori mai na koro vakaturaga mai na Vatuyaba, Toga mai Rewa. Ni sa bula vinaka na gone turaga na Roko Tui Toga kei na itikotiko vakaturaga, sa vakabula tu yani kei na loma ni nomuni koro mai na Vatuyaba, Toga mai Rewa. Ni sa bula vinaka tale ga na sa suka tiko na job. O sa vodo tiko na minibus, vodo tiko na basi, na taxi, se na lori cava ga iko digitaka tiko ena yakavi nikua mo vodo tiko kina, mo sa lesu ki vale ni sa mai cava na cakacaka ena dua na siga. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka Marica W Rosau Cokocoko. Bula vinaka turaga Tai. Na sere ga ka tarava me qai nanumi tiko kina na vuvale na Rosau Cokocoko e Matacaucau, ka vakabibi tiko vei ira kece sara na lewe ni koro kece sara mai Matacaucau era tu ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Bula vinaka na vuvale na Rosau Cokocoko family mai Matacaucau. Bula vinaka tamai Mere, bula vinaka. Vata tale ga kina vei Lipe Wainibuli. Bula vinaka Lipe, sema sara tiko mai Gisborne mai Niusiladi ena yakavi nikua. O Lipe Wainibuli na vasu ni Naiviroro mai Vuci Tokatoka mai Tailevu. E, bula vinaka Keri. Keri Damudamu. Bula, bula vinaka. ni sa bula vinaka na marama tina. Vinaka vakalevu na vakabauta vakayakavi tiko ena yakavi nikua. Ra sa suka beka yani na gonevuli, na vuli. Daumaka tiko na vakabauta vakayakavi mai vale ena yakavi nikua. Ni sa bula vinaka tale ga na sema tiko mai na loma ni basi, loma ni minibus, se loma ni taxi, se na lori cava ga iko vodo tiko kina, iko sarasara tiko mai va na nomu talevoni. Sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Bula vinaka. Vinaka, na voqa ni domodrau o Sitiveni Yabakidrau kei Semi Kaitani, ena sere me baleta na Go Fiji Go. Levu na gauna keda dau vosacataki ira na noda cauravou. Ra dau druka na noda timi, levu na vosa ca lelevu era dau cavuti vei ira na cauravou ena gauna ni nodra qito. Ia meda na kakua sara ni guilecava, kevaka e druka na timi ni Viti se qaqa, ena noda timi tiko ga. Ena sega tale ni dua na noda timi ena rakavi le a veitusa na rakavi 15. O ira sara ga na cauravou ya era sa digitaki mera matataki keda yani kei na veiyasai vuravura. Da dau tokoni ira na noda cauravou ena gauna ni nodra qito, ra druka se qaqa, meda cavuta tiko ga na veivosa vinaka vei ira. Bula vinaka Lena Kuanaivalu. Bula sia Mike, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko ga mai kina o D, Paulini, o Kuini kei Sera, Baladina Direki Rabuli. Me qai nanumi mada na Rabuli family mai Vunivau, mai Labasa. Bula vinaka Keri Damudamu, vinaka vakalevu na sarasara sara tiko mai na vanua levu o Amerika. Ena yakavi nikua rairai sa bogi levu tiko na vanua mai na yasa ni vuravura oqori mai Amerika, Keri Damudamu. Bula vinaka Donu Naisilisili, bula vinaka JB Turani Batiwale, bula vinaka tale ga tavalequ Salote, vakabula tale toka ga yani vei Selevasio Kere na Cagilaba. Selevasio Kere na Cagilaba sa vakabula tu yani ena yakavi nikua, vakabula tiko mai qo tavalequ Salote, malo bula Falena, malo nomu vosa. Vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na sarasara sara tiko mai Sydney, mai Australia. Buna Taka, bula vinaka Mike, qo ga e veisese mai Vuda, Waisake, Masibalavu, ni bula vinaka na turaga naita, vinaka vakalevu na veiqaravi, kalougata tiko na veiqaravi ena yakavi nikua. Vili Mone Naicavu, bula vinaka, Leba Silasila, bula tale tiko yani gone, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua vei tavalequ o Salote mai Sydney, mai Australia. Bula vinaka Meli Nayacalevu, Meli Nayacalevu, sema sara tiko mai Brisbane. Bula vinaka vei Meli Nayacalevu, o Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Sa vakabula tu yani ena yakavi nikua. Vakabula tale tiko yani vei tavalequ qo Love Rossi, sema sara tiko mai American Samoa ena yakavi edai. Na voqa ni domo i Daniel Ray Costello. Dark Moon. Vinaka na voqa na domo i Daniel Ray Costello ena sere Dark Moon. Sa vo e 20 na miniti me 5 na kaloko ena 5, sa na cava tale kina na noda veiraici tiko ena Viti FM Facebook Live kei na veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station. Vinaka, tomani ka vakuri tale tiko na nomuni nanumi na sere ena Viti FM Suru na Belo kei Total Energy Service Station. Bula vinaka Tinai Isaac. Bula vinaka tale ga Lava Rosi, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai American Samoa. Narupa Rosi, vinaka vakalevu na sema.